Salvete. Hodie legemos de retorum schola domestica in scholis Jesuitis, ane haec omnia, quae legemos venient ex carta nobis ex libro Josephi Juvenci de Ratione Discendi et Docendi, itaque ut dixi, hodie de retorum schola domestica, quae schola sane quod patet ex titulo et inscriptione huius capituli, huius articuli potius, haec schola domestica retorum non fuit quasi propria schola quae solebat recitari in ludo, in gymnasio, sive collegio Jesuitarum, sed tales scholae fortasse privatim recitari solebant, fortasse tantum quodammodo conjunctae fuerunt cum ipso gymnasio, cum ipso ludo. Cetera ut credo explicabuntur, explanabuntur dum legimus, ergo incipiamus. Exacto tirocinio solenne est quibusdam in provinciis societatis ut nostri scholastici quos vocamus recolant privatim litteras humaniores ac praesertim artem dicendi exerceant. Et ut credo hic tirocinium, exacto tirocinio, hoc tirocinium de quo loquitur Juvencius noster non est tirocinio tantum literarum in litteris, sed est tirocinium in ipso ordine sanae Jesuitarum. Ergo ut credo post fortasse post studia inferiora, fortasse etiam post studia superiora, sed ut credo post studia inferiora et post tirocinium verum tirocinium in ipso ordine religiosi sanae futuri ut ego saltem intellego, futuri religiosi solebant unum annum fortasse diutios tradere litteris studiis humanitatis, quia ergo exacto tirocinio in ordine Jesuitarum solenne est, id est hoc solet fieri, tantum hoc significat hic, solet fieri quibusdam in provinciis societatis ut nostri scholastici quos vocamus, quia scholastici fuerunt in eo gradu in ordine Jesuitarum, ut nostri scholastici recolant privatim litteras humaniores ac praesertim artem dicendi exerceant. Cum tanti momenti annos illecit elaborandum est ut quam utilissime transigatur. Ergo ut iam dixi ut modo legimus ita solebat fieri ut scholastici annum aditicium per annum aditicium operam darrent litteris humanioribus praecipue arti dicendi. Bene, pergamus. Primus magistri labor erit Latinum stylum illis optimum, poeticum juxta et oratorium, et demonstrare, et ut ad sequantur adiuare. Quam obrem, ergo primus magistri labor in his studiis privatis. Quam obrem semel iterumve per hebdomadam vernaculum sermonem convertant in Latinum, locos Ciceronianos imitentor, et ad similia vel diversa transferrant argumenta, uti in parte prima huius libri numero sexto docuimus, quia hae omnes fuerunt usitatissimae exercitationes in hac rei sanae non modo in scholis Jesuitarum, sed in fere omnibus scholis ea aetate. Itaque in explicandis auctoribus non consectetur operose magister variam eruditionem, sed quae ad poliendum stylum pertinent maxime observet. Modo legimus quattuor exempla praelectionum, id est explicationum auctorum, sane magister in his studiis in hac
privata scola magister non variam diversam eruditionem de varis et diversis rebus non solebat non debebat praestare eam doctrinam et eruditionem, sed potius magister debebat tantum artem rhetoricam tradere, quia hic fuit scopus et finis huius ani. Detor uti fit in externorum scholis memoriter aliquid ediscendum quotidiae ex auctore tum Graeco tum Latino. Poterit id sane memoriter aliquid ediscendum, sane ediscere est memorit est memoria est memoriae mandare aliquid. Bene. Poterit id recitari Paulo ante quam praeceptor scholam subeat. Erit hic autem scolae ordo. Primae horae pars dimidia, ergo et ordo hic est fere idem atque quod solemus dicere in tertum horarium. Est ordo rerum agentarum. Primae horae pars dimidia ponator in explicanda mane Ciceronis oratione, serro Virgilii libra vel horatii. Quod mihi videtur significare mane sane hoc est mane temporibus matutinis, serro et ille Paulo mox etiam videbimus serratino, hoc videtur saepio significare quasi tempora vespertino, sed sic ego intellego. Ceterum, primae horae pars, mane Ciceronis oratione, serro Virgilii libro vel horatii, explicat aut fortasse serro id est tempora progredienti anno progrediente fortasse explicat sed ut videbimus ut dixi videbimus etiam illud verbum serratinum quod saepius significat vesperi ceterum explicationem unus aliquis discipulorum repetet quam lectissimis verbis poterit, ergo magister primum sane locum explicare debebat tum unus aliquis discipulorum repetere solebat, et quam lectissimis verbis poterat, sane quia scopus fuit exercere artem dicendi. Pomeridianis horis explanatio auctoris Latini et Graeci fiat alternis diebus, ita uno die Virgilius et Horatius post Pascha altero Graecos orator verbi gratia Isocrates ante Paschales ferias et poeta nempe Homeros post easdem explanator. Grammatic ergo haec sane Paschales feriae fuerunt quasi meta sensu quasi in circa quasi cardo totios anni ut videtur. Non fortasse in omnibus rebus, sed in his explicationibus. Grammatica Graeca singulis diebus explicari poterit. Bene. Pars altera dimidia priores horae collocabitur in emendanda scriptione quam omnes descriptam adferent, sane ad scholam iam domi perfectam, et accipient emendatam. Ut credo ab magistro. Poterit in ii scriptionibus aliquid vernaculum proponi, quod in sermonem Latinum convertatur semel per hebdomadam. Matutinis horis afferretur in scholam quotidiae scriptio solutae orationis. Serratinis vero scriptio tum Latina stricta id est numeris stricta ergo poes de Carminibus is numeris stricta tum soluta Graeca sane soluta oratio prosa oratio sed alternis diebus. Posteriores horae pars dimidia partem in corrigenda scriptione nam in eo praecipuus ut fructus ita labor esse ut in eo praecipuus ut fructus ita labor praecipuus esse debet partem in argumento scriptionis dictando insumetur. Iuvabit aliquando scriptiones uni aliqui tradere qui earum criticein exerceat ac suam de una quaque sententiam dicat sane haec sententia satis placet illa non tam bene fecisti. Bene. Pars altera
pars altera eius horae varis exercitationibus ducetur quas subtexo et nunc sequitur enumeratio variarum exercitationum et maximum partem iam vidimus in aliis partibus huius libris, sed iuabit nihil hominos recensere repetera haec. Legi poterit locus aliquis praeclaros Ciceronis aut Virgilii, imo, carmen aliquod a recentiore poeta compositum, vel oratio, vel aliqual lucubratio alia, sane lucubratio hic est tantum opus literarium literatum, ostendetur, quid in iis recte, quid mendoce scriptum sit. Hoc sanae licet hoc facere in aliis in recentioribus poetis, hoc mihi nefas videtur in Virgilio ad Cicerone. Ille non tam bene hic, sed iocor, sed bene. Hac enim animad versione maxime comparatur facultas recte judicandis. Bene. Audietur alumnorum aliquis orationem Tullianam explanans, eiusque synopsim repraesentans, sane synopsis, est synopsis totius orationis. Historicus in patriam, et historicus scriptor, in patrium sermonem vertetur, haec est alia, hae omnes sunt exercitationes variae. Tradetur modus componendae et coagmentandae epistulae, orationes, declamationes, aenigmatis, contiones, poematis epici vel dramatici, et sane fuerunt multis in libris ab Jesuitis scriptis et ab aliis etiam fuerunt multa praecepta de talibus rebus. Bene, pergamos. Carta geographica subicietur oculis, historiae pars aliqua exponetur, vel a praeceptore, vel a discipulis ipsis. Docebitur etiam ars bene pronuntiandi, et non nihil interdum ad specimen quis piam recitabit. Breve scribendi argumentum, et ut iam dixi, hic pronuntiatio ut apud antiquos, non omnino idem est atque id quod volumus dicere cum Anglici dicemus pronunciation, est ars de vere est facultas vere dicendi coram hominibus et ergo pertinet magis ad vocem moderandam et interdum etiam ad gestum quam tantum ad ipsum sonum vocis. Bene, pergamos, breve scribendi argumentum, ut epigramma, locus e Virgilio Tullioe imitandus proponetur, et cetera. Quo tempora non nullorum praesertim tenuiorum scriptiones privatim expendere magister poterit, ergo magister potest talia curare dum ceteri discipuli hanc vel illam exercitationem sane tractant. Nam ut abeat tota inscribendo schola, nisi forte semel per mensem vix operae pretium est, cum profectus scholae potissimum in audiendo, exercendoque stulo consistat, satisque sit privati ad scribendum otii. Et vide quae dicta sunt de modo instituendae academiae in parte secunda capitulo secundo articulo secundo. Bene. Habeant singuli alumni mature argumentum alicuius oratiunculae, nec non poematis quod elaborent per otium. Eius modi orationes asse scriptas et carmina declamabunt in triclinio collegi, sane triclinium hic est refectorium, quod placet, in triclinio collegi, vel in sua schola, vocatis patribus, celebritatis causa et frequentiae. Declamationem aliquam vel drama peritioribus licebit componere, ac fortasis etiam exhibere, id est agere fabulum. Lectionem loco praeceptoris interdum explicent in schola,
et ad varias quae usu veniunt in scholarum administratione exercitationes fingantur. Et sane, haec ratio mihi est videtur esse probatissima, quia sic hi scholastici poterant exercere etiam artem docendi, et sane scimus nos ipsos doceri, nos ipsos scimus nos ipsos discere dum docemus, sed sane hoc vel fuit maiores momenti apud Jesuitas, quia omnes Jesuitae debuerunt per aliquod tempus etiam vere in his scholis, in his ludis docere, ergo ars ergo tales exercitatio mihi videtur esse fuisse sane aptissima. Bene. Rationem reddant pariter Graeci auctores, quem privato studio excusserint, vel etiam si lubet poetae aut libri alterios ipsis assignati. Nam aliis quam sibi praescriptis ne utantur, nam aliis quam sibi praescriptis ne utantur cautio erit. Sane, ut iam vidimus in aliis. Item ut Latine semper loquantur, praeter quam iis temporibus, quae animis relaxandis secundum prandium et cenam tribuuntur. Bene, et iam pervenimus ad finem, non modo huius articuli, sed huius capitis, et in proxima pellicula legere incipiemus saltem caput tertium alterios secundae partis huius libri, et quo capite continentur praecipua quaedam bene docendi praesidia, ergo in proxima pellicula sine dubio legemus articulum primum de auctoritate praeceptoris, et fortasse etiam si tempus superitaverit progrediemur ad articulum secundum de modestia et attentione discipulorum. Bene, sed ita iam satis in hunc diem legimus, vobis omnibus maximas gratias ut semper ago, spero hanc lectionem placuisse, hanc pelliculam, curate vos ut optime valeatis bene valete.